Самар Батырхан қай өңірге келін болады? Мен солтүстік Қазақстан өңірінің келіні бола алады екенмін. Видео бәйгеде оза шапқандар кім? Мен разные номинациясынан алдым. Қырғызстан көп әйел алуды заңдастыра ма? Кез келген қоғамда бір жаңалық енгізетін болсаң, ол басында қайшылыққа ұшырауы мүмкін, бірақ соңынан адамдар үйренеді деп ойлаймын. Бұл Гу-Гу Гәп. Қызықтың бәрі осында. Жұма күні 7-де.